Pituffik pillugu nunanut allanut ministerip ataatsimiititsinerani nunatsinnit Folketingimi ilaasortat peqataatinngilaat. Tamannalu narrutsassimaarutaaqaaq. Tassami ila narrujuminartupilorujussuuvoq aamma pakatsinarpoq. Inuugujoq, ukiorissoruttornerani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Meeqqanilli sullissineq pillugu sammisaqaqqaarallassaagut. Kommunini arlalinni meeqqat pillugit sullissineq erloqinartorsiorfiuvoq. Kommuneqarfik Sermersuumi sullissinermi pisarillaasoqarmat tamanna sullissinermut iluaqutaasimasoq meeqqanut ilaqutariinnullu immikkoortaqarfimmiit oqaatigineqarpoq. Meeqqat pillugit suliat kommunini assigiinngitsuni erloqinartumik inissisimapput. Taamaattumik erloqinartumik kommunit ilaatigut sullissinerat oqaatigineqarsinnaavoq. Illoqarfiilli annersaanni meeqqanut ilaqutariinnullu immikkoortortaqarfimmi suliniuteqarnertik sulinerminnut oqilisaatigisimavaat. Agguaqatigiissillugulu sulisoq ataaseq suliassanik 40-nik suliassaqartartoq oqaatigineqarpoq. Oqarsinnaavunga maani Nuummi suliniuteqarnikuuat pitsanngorsaanermik annertuumik. Aamma kinguneqarnikuulluni sullissisut ilaneqarnikuusut. Kommuneqarfik Sermersuumi sullissineq oqinnerulersimagaluartoq kommunini arlalinni meeqqat pillugit sullissiniarneq imaannaanngilaq. Iliuusissanik pilersaarusianut misissuinitsinni ersisimavoq kommunini amerlasuuni sullissineq meeqqanut erloqinartumik inissisimasoq. Ajornartorsiullu ilungersunartoq aaqqinniarlugu Naalakkersuisut sullissiniarnermi oqilisaataasinnaasumik qitiusumik siunnersuisoqarfimmik pilersitsiniarput. Immikkut ikiorserneqarnissaa taanna siunertaralugu immikkut ammaassaagut siunnersuisartunik aamma kommuninut ornigullutik ikiuisinnaasunik. Qitiusumik siunnersuisoqarfimmik pilersitsinikkut ajornartorsiutip qaangivinnissaa qularineqarpoq. Ilaatigummi sulisoq ataaseq 300 missaannik suliassaqartarmat. Uagut apeqquserparput siunnersuisarfimmik pilersitsinerinnakkut ajornartorsiutit aaqqinneqarsinnaasut, kommunini sullissisut ilaatigut aamma qiviarusuppagut, atugassarititaasut inummut ataatsimut suliassat ilaatigut 300-usinnaasarput, kivitassat. Meeqqat pillugit qanimut suliaqartoq qitiusumik siunnersuisoqarfittaassaq atorluarneqarsinnaasoraa. Qularinngilara iluaqutaasinnaasoq atorluarneqarsinnaavoq avataaniit. Nuummi meeqqat pillugit nalunaarutiginnittarnerit qaammammut 100 missaannik amerlassuseqartut Kommuneqarfik Sermersuumiit aamma oqaatigineqarpoq. Taavalu qulequtaasatsinnut Pituffik pillugu nunanut allanut ministerip ataasinngormat ataatsimiititsinerani nunatsinnit Folketingi ilaasortat peqataatinngilaat. Tamannalu aalassussitaaqaaq. Folketingimi ilaasortaasugut piaaraluni peqataatinngimmatigit assut narrutsassimaarutigaara, Johan Lund Olsen ilaatigut oqarpoq. Folketingimi ilaasortaatitaasut ataatsimeeqataannginnertik akueriuminaatsippaat. Tassami ila narrujuminartupilorujussuuvoq aamma pakatsinarpoq. Uanga isumaqarpunga soorunami taamatut iliornera torrallataanerpaanngitsoq aamma akueriuminaatsoq. Pisumi tunuliaqutaavoq danskit nunanut allanut ministeriata Martin Lidegaardip Folketingimi partiit nunatsinnit tunngasuni oqaaseqartartui nunatsinniit Folketingimi ilaasortat minillugit Pituffik pillugu ataasinngormat ataatsimeeqatigiimmagit. Taamaammat tassa allaffiginikuuara assut tupigalugu sooruna peqataatinniarneqanngitsugut. Ataatsimiittoqareersorlu nunanut allanut ministeri nunatsinniit Folketingimi ilaasortat immikkut attavigai. Udenrigsministeri toqqaannartumik uatsinnut sianermikuuvoq ilisimatitsissuteqarlunilu, tassa paasisakka malillugit paasissutissat assigiinngitsut assigeqqissaat uatsinnut tunniunneqarsimapput. Nunanut allanut ministeri Qanoruumiit apersorusussimagaluarparput, taamaattoq uparuaatit pillugit allakatigut ima akissuteqarpoq. Johan Lund Olsenip Sara Olsvigillu uparuaataat ajuusaarutigaara. Ilumoorlungali nassuerutigissavara uparuaaneq paasisinnaannginnakku. Suli ataatsimiittoqanngitsoq Johan Lund Olsen Washingtonimiittoq attavigaara allattaatalu peqataanissaanik neqeroorfigivara. Martin Lidegaard piffissaq kingulleq atorlugu ataatsimiigiaqqussisimagaluarpoq. Ataatsimiinneq aallartittussanngorpoq 4 minutsiinnanngortoq. Aggersarpai inortuisussanngorlugit aamma ataatsimiinnermut najunnissamut periarfissaqartinnagit. Taamaattoq Pituffik pillugu ataatsimuussuseqarnissaq nunanut allanut ministerip neriorsuutigaa. Qulakkeerusuppara kalaallit danskillu ataatsimoorlutik tapersersoqatigiinnissaat, pingaartorli aajuna pisoq pillugu Kalaallit Nunaata Danmarkillu ataatsimoorfigissammassuk. Pituffimmut tunngasut pillugit malinnaatitsisoqarlunilu ilisimatitsisoqartassasoq neriorsuutigineqaraluartoq. Kisianni paasissutissat sorpiaat massakkut ingerlanneqarnersut uagut ingerlateqqissinnaanngilagut ilisimatitsinerit massakkumuugallartut matoqqasuummata. Nunatsinni aamma Pituffik suli naalakkersuinikkut aalassimaaruutigineqaqaaq. Ullumimi Inatsisartuni illuatungiliuttut kimigiiserlutik Naalakkersuisut siulittaasuannut iluatsippallaanngitsumik apeqqarissaaraluarput. Inatsisartuni apeqqarissaarneq nalunaaqutaq 11-ernut aallartiinnartoq. Pituffik pillugu apeqqutit imaaginnavipput. Naalakkersuisut siulittaasuattut illit suliassat illit nammineq isummannik suua uani suliassavit? Naalakkersuisullu siulittaasuata uteqqiilluni Naalakkersuisut nutaat decembarip 11-ani aatsaat ivertinneqarsimanerat eqqaasitsissutigisaraluaraa. Killeqarput paasissutissat pissarsiassagut suliassat ingerlaarneranut tunngatillugu. Taanna aamma ilisimasariaqarpaa Inatsisartut ilaasortat. Apeqqarissaartut ersarissaapput Naalakkersuisut siulittaasuata atorfilittaa ilisimasaqarsimammat. Avataani isigalugu takuneqarsinnaavoq Naalakkersuisut siulittaasuata soorunami suliaq una arlaatigut attuumassuteqarfigigaa. Illuatungiliuttullu kissakkaluttuinnartillugit. Tupinnarluinnartussaassaaq Naalakkersuisut taanna sianigisimassanngippassuit. Oqaluttarfimmiittoq qiulertussaajunnaarpoq. Tupigissavara ilisimasaqanngivillutik oqalussaguit, tassa ilisimasaqassaasut pinngitsoornak Naalakkersuisut siulittaasuattut pissutsit sakkortoqimmata uani oqallinnermi paaserusuppara ilumut ilisimasaqanngivinnersutit Pituffimmut tunngatillugu. Apeqqarissaarfigineqartulli innersuussutitut uteqqiinnarsinnaasaa tassa. Tulluartut isiginngilaq suliaq ingerlammat qulaajaat takusakkimaarpat sumiinnersoq qanoq taama oqariartuuteqartiginersoq qanoq suliaq aallartinersoq. Marsip 19-ianni immikkut ittumik apeqqarissaartoqassaaq. Tassani Pituffik pillugu suliap ingerlasimanera apeqqarissaarutigineqassalluni. Ej, jeg synes, du dufter så godt. Niviaq Korneliussen naalagaaffiup eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfiannit 75.000 koruuninik akissarsitinneqarpoq. Danmarkimi eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfiup atuagassiornermut Legaatinut ataatsimiititaliaata. Niviaq Korneliussen atuakkiaqqaataa Homo Sapiens 2014-imi ukiakkut saqqummersuni pitsaanerpaat ilaattut toqqarlugu 75.000 koruuninik akissarsisussatut aalajangerpaat. Atuagassiaq inuusuttuuneq pillugu inersimasunut atuakkiaavoq. Ilinniartuunermut tunngavoq, ilisimatusarfimmi pisimasuutinneqarluni aamma illoqarfimmi inuunermik oqaluttuartuuvoq. Naallu kalaaliussuseq kapitalimi ataasiinnarmi sammineqaraluartoq naalagaaffeqatigiinni kalaallit atuagassiornikkut ilisimalerneqalernerannik naqissusiivoq. Raatiup aallakaatitsissutaatigut mellembølge 570 kilohertzikkut Kalaallit Nunaata Raatiuata aallakaatitai naalaarneqarsinnaalerput. Mellembølgekkut nassitsissutit Qeqertarsuarmi Nuullu avatinnguani Kitsissuni Tele-Postimiit ikkussuunneqarput. Nassitsivinniillu pineqartuniit raatiukkut aallakaatitat 300 kilometeriniit 600 kilometerinut ungasissusilimmiit tusarnaarneqarsinnaalerput. Tele-Postimiillu pilersaarutigineqarpoq Kujataani Simiutami aasaru juunip aallaqqaataani atuutilersussamik nassitsissummik allamik ikkussisoqarnissaa. Qimussimik alapernaarsuisartut Siriusikkormiut qimusseqatigiittartuisi pingajui upernaajartulernerani angalanissaminnut nunatta avannaarpiarsuani avannarpasinnerpaamiit aallassallutik piareerluinnangajalerput. Pilersaarutaaserlu naapertorlugu aasaru juunimi Dannebrogimut apuutissallutik. Qimusseqatigiit siulliit Hallandimut nunap eqqissisimatitaasup killerpiaanut tallimanngormat timmisartuunneqarsimalerput. Malitsigisaanik qimusseqatigiit arlaat marluk aallarfimmut apuutissapput. Siusinnerusukkullu qimusseqatigiit allat marluk qimusserlutik Tunup sineriaa angallavigilereerpaat. Qimussimik alapernaarsuisartut Siriusikkormiut qimussit tallimat ataatsit marlunnik inuttaqartartut nalinginnaasumik alapernaarsuillutik upernaakkut aallartarput. Ukiakkullu nuna alapernaarsuassaq annikinnerusoq angallavigisarlugu. Qimussimik alapernaarsuinerup siunertaa pingaarneq tassaavoq naalagaaffeqatigiinnerup aqqani pisussaaffiup aallunneqarnissaa. Tamatuma saniatigut nunamik alapernaarsuineq taamatullu uumasunik kisitsineq. Siriusimi qimussertartut tallimat qimussimik angalagaata tamatigut ataaseq Danibogimiiginnartarpoq. Taassumalu suliassaat pingaarnerit ilagaat qimussimik angalasut raatiukkut attavigiuarnissaat. Danibogimiippugut avannarpasissuseq 74 gradimiilluta. Siriusip alapernaarsuisuisa qimussit arfiniliusut najortagaanni. Qimussini arfiniliusuni ataatsit kisimik maaniipput. Vi er det slædehold, som Qimussini taakkunani Danibogimi uagut kinguleruppugut. Allallu qimussit tallimat unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut tamatigut raatiuaqqakkut attavigineqartarput. Taler altid om, hvor deres position, altså hvor de ligger henne, og Sumiinnerat aqqutissartillu malinnerat eqqartortarparput. Taava aamma qanigisaminnit ilaquttaminnillu mailikkut allagarsiisimatillugit atuffattarpagut. Pårørende eller familie derhjemme har sendt dem en mail. Raatiukkut ullormut attaveqartarneq Siriusikkormiut isertuutikujuppaat. Taamaattoq ullormut pisartuni pingaarnersanut ilaasoq isertuutinngilluinnarpaat. Ullormi tamaat pinngortitami peqqarniitsumi akiuussimatilluni kaammattorneqalaarnissaq pisariaqartarpoq. Et lille sjovt indslag eller to, som Quianalaartunik aliikkutarisinnaasaanik ilanngussilaarniartarpugut. Ullormummi ataasiarluta attaveqartarnerput taakkununnga pingaartorsiutaasaqaaq. Der er det lidt dagens højdepunkt for dem. Attaveqartarnerli nuannisarnerinnarmut atorneqartanngilaq. Arlaannik ajortumik pisoqartillugu Danibogimiittut kisimik ikiuussinnaapput. Så prøver vi at danne os et overblik. Qanoq pisoqarnera paasiniartarparput. Uangami Siriusikkunni aqutsisutut iliuuseqartoqarnissaa akisussaaffigaara. Soorlu arlaat aaneqassanersoq imaluunniit nakorsamik pisariaqartitsinersoq. Kontakt til en læge. Ullulli amerlanerpaartaat annikitsuinnarnik ajornartorsiuteqarfiusarput. Ajornartorsiutit Siriusikkormiut namminneq aaqqissinnaasaat. Ullanik oqaloqateqalaartarneq iluaqutaavittaqaaq. Alle slædeholdene er på radio. Piffissami tassanerpiaq qimussit alapernaarsuisut tamarmik imminnut attaveqarfigisinnaasarput. Taamaalillutik aamma allat qanoq ingerlanerit paasiniaaffigisinnaasarpaat, taamaattumik attaveqartarneq isumaqaqaaq. Pikititsiniat Boko Haramimeersut akiorniarneranni Nigeriamiut sakkutuui iluatsitsilerunarput. Islamisiortut kattuffiata illoqarfik naalagaaffigisaat sakkutuut tigusaaqqammerpaat. Naalagaaffiup sakkutuui sumiiffimmi najugallit paarsisuinit tapersersorneqarput. Mu na nan Yobe suna ƙoƙari akan wannan da mu gaba ɗaya. Ulloq unnuarlu sakkutuut eqqissisitsiniarnerat tapersersorparput, tamannalu iluatsippoq. Aiki yana tafiya. Nigeriap avannarpasinnerusortaani nunap immikkoortortaani namminersulerniat Boko Haramip inuit tuusintillit toqorarpaat 1,5 millionillu qimaatillugit. Sverige 100 millioner dollarsinik Ukrainemut tapiivoq. Tamanna Kievimi ataatsimiinnermi ullumi atsiorneqarpoq. We must and we will support Ukraine. Allanngortitsisinnaanerup neriuutigisinnaanissaa pingaaruteqaqimmat Ukraine tapersersortariaqarparput. And that is also why I just Ukrainep præsidentiata tapersersorneqarnertik nuannaarutigaa FN-illu eqqissitsiniaallutik sakkutuuisa akuliunnissaat neriuutigalugu. What is our proposal to make the peace stable? Eqqissineqarnissaa qulakkeerniarlugu qanoq siunnersuuteqarpugut? Sakkutuut eqqissisitsiniaasut. Sakkutuut eqqissisitsiniaasut siornatigut iluaqutaasareerput. FN-ilu isumannaallisaanermut siunnersortaasa suliniutaat siornatigut sunniuteqartartut nalunnginnatsigit. We will have a decision. Ungasinngitsukkut FN-ip isumannaallisaanermut siunnersuisuutitaasa eqqissineqarnissaa qulakkeerniarlugu aalajangernissaa naatsorsuutigaarput. Sri Lankap præsidentia Maithripala Sirisena ullumi tuluit dronningianut naalagaaffeqatigiinnut dronningimut Elizabeth aappaanut ilassinneqarpoq. Præsidentip dronningi Buckingham Palacemi ilassivaa. Naapinneq naalagaaffeqatigiinnerup Commonwealthip iluani naalagaaffiit kattutsinneqarneranik nalliuttorsiorneruvoq. Taavalu nunatsinnut uteqqissaagut. Soorlu aallartinnitsinni oqaatigigipput ukiorisuuttornerani Qanorooq aallartittoq. Ilami nunarput malunnavissorsuarmik sineriak tamakkiusavillugu isseruluttorsuuvoq. Qaqortup kangerlua Qaqortoq tikillugu qaqutigoortumik ukiup sikuanik sikuvoq. Inuusunnerit aatsaat taamaatillugu takugamikku alutorsarput. Utoqqasaajunerusulli alianaarput. Taamak sikusarnera qaqutigoortuummat inuusunnerit alutorsarput. Taamatut takunagu alutoqqaarneq nuannareqaara. Aamma neriuppunga sikulluariarpat aalisarsinnaasasugut. Aatsaat taamatut takuara naluara meeraalluta immaqa arlaannik peqalaarsimassaaq kisianni iluamik aatsaat eqqaamasat maaniitillugit taamaatillugu takuara. Immaqa 90-ikkunni takullatsiarnikuuvugut eqqaamaniarsarivara arlaat taamatukanni immaqa tassami ilummukajaaq sikusartoq. Kisianni qanittukkuunngitsoq. Utoqqasaanerilli alianaarput. Taava alianaatiginarpoq taamatut takussaarnermi. 1960-ikkunnimi 70-ikkunnilu taamak sikullattaasarsimagaluarpoq. Ilaanni issungaatiartorsuusumik sikuusarnikuuvoq. Maannakkut ukiuni kingullerni taamaaginnarnikuuvoq silaanni allanngornermi. Inuusunnerit sikusarsimanera pillugu oqaluttuarsiaqarput. Ataatakkut immaqa 60-ikkunni sikukkut angalasarnikuusimaqaat. Tassami kangerluup iluani. Histinik angalasarsimallutik pisarsimassusertarput. Aniga 90-ikkunni maanngaanniit Qaqortuminngaanniit igalikumi sikukkut sikilissamaarneq eqqaamaniarsarivara. Massakkullu aamma kangerlunni qamuteqalannik angalasoqartarpoq. Niggileriataarani erniinnaakat piisavaa kisianni tamakku taartukkut immaqa Qaqortukuluup tungaanut snescooterpajutannguatsiarpoq. Sulili sikunerussasoq neriuutigineqarpoq. Nuann' alutornaq, akat aalisariassamaaqaagut sikulluariarpat. Suna aalisakkit? Asiki, saarilleeq immaqa. Qaqortormiut sikukkut aalisariartalissanersut suli nalunarallarpoq. Danmarkimimi silasiorfiup DMI-p ilimasaarutigaa marsip 20-ata missaaniit Kujataani sila issippallaarunnaariartulissasoq. Nalunngisatitulli silarsuaq kisimi naalagaavoq. Silamulli ilimasaarut qanoq atugaqartitsiumaarnissaminut minnerunngitsumillu upalungaarsimanissamut iluaqutaasinnaassaqisoq, iluaqutaasaqisarlumi, tassuugu, Minik Jeremiassenimik saqqummiunneqassaaq. Uagullu aqagu kingumut tutsiuteqqikkumaarpugut, unnussiorluaritsi.